اثمت الاسماء مرحبا السون زوف لون ارزات المغرب يا تسنات السلام ربي في اللون او قاعد يتوالين لاقر غورنا المغرب يا تسنات ارواهي البوساقي تدوين تمدي ثقاث مثلا 27 سنه ايمي لير سيدي يدي فغن الي دلولن الو نار تساسي تمرت 27 سنه ولير سيدي يقدش تقول نار تساسي 27 سنه و امدانين الجزائريين زران سنن لير سيدي اكفالاكي اكفال مقران تمكلا تمرت النار أساتن لا سيدي تسلي بريس 27 سنة نعم مولين 27 سنة مكيد نغ إيمي إدي فارو نير سيرسيث واز كات بريباري تاقيون ميتينغ مقران ديل زي العاصمة دي ألجي عندي يساول وقدود الجارو كلا حضرن الميتينغ لي باش الميتينغ كي باش تسلي برين 27 سنة يجي وثاني باش أدخل من أنجمع سورتو أنجمع كي إيكيفن تماكلا باش تسفينن وقدود وزافو كم كوا تماك لاقي مازال سرقوا ناس ومازال قدود يفهم شو قدران يتمرت النار وقيد سيرم لي ار سي دي اي وزكا وسيت مثلا بعد نهضر في لي ار سي دي كاش لي ار سي دي من ميدي لول اشي مي يدي فارو نار ساسيس شو تاثير مينس ومي كيقدش وبعد نويش طاح بالك مزرو لي ار سي دي سكوس ميدي يدي فارو نار ساسيس الميتسورا ويت مثلا الفرحه مقارنه نبدو اهيل بوستاكي ويد مثلا عثمان معزوز وكيديون مسيو النكافا لير سي دي نابورت بارون لير سي دي سي الجزائر سي عثمان معزوز السول فلاك والسلام عليكم اك مثلا. يعطيك الصحة يعطيك الصحة سي عثمان تم سولت كان يعني زراغة اتسبري بارم نات سكاميون ميتينغ ازكا باش تجمع يعني لي ميليتون ونازكا دي الجي لو كان دفعت فهم لي بريباراتيف تاني تبوض لي حلال وميتينغ اكي بين كان لكن الميتينغ ديالو ما غنش جديد غير تكون في واحد الاطار شويه يظهر الاسم ديالو الميتينغ ديالو الشاب 10 شو الكاد نضا شو البيت يعني لاسك بور سيليبري 27 سنه كاين الى الحاج نضا شو البيت الميتينغ كي دابا يعني سيليبري انفرا شي كلام مخ لو كبار بس لا نور نظرا كل السجين ما بين الكل الحكم غادي هذه الكل يمكن عندي هنا نور شدي فورس موبيليزاسيون مازال سور لو تيران اشكال خاطر سي معزوز نسلا يعني بالك زمان دي ندير زوب ستاك غوفردان كم شكا تسن لي بيوس نعم شكا تسن يمدنا الحون على الميتينغ كي زمان نحبسوني غن لامان اسكتو قد مرا ذا تمثال تاكي تو قد مرا نحبسون لي ميلي توتا ونارا روم كاني
إجمالا خذا لو قد كمتنا مع زوز زرع ديجا خذا سمزوروث وسنسلالك كن يلاق الحال بريك مثلا هذا السين هذه طفلتي كن يظلم في دنات مثلا السبب نهضر فهم الأمولية جي 27 نلير سي دي 27 سنة إيمي يدخل قن خلال الميليتون أكبر أجل راس بلما بولا كولت لا ديمقراسي دي الجزائر وأمكيد ناس مثلا سكا لأن سيدي تسجيون أن جماعة مقران دي الجزائر العاصمة يبغى يسوي الميليتونس وقال نقدا يشاركن ديت مغلي باش حضر الناس كاس القوة واتس فينا تم زواروث هاد السيدة فرحانة في 27 سنة يجي سكوس ميديلول ودي الجاني أظن مكيد ديناك مثلا عثمان معزوز باش دينيكم كوا أسير مازال ديال الجزائر لا موبيليزاسيون زمرات لي دي لامان دي لهنا بلا شوال وثاني ما مازال وكادي زاركم كوات لا نون بوزيسيون لا ان فورس ماكلان دي زمر تسكنون في لاسيل الجزائريين نظن كلي وكادي خلف بالك الراي نوزافو ياكي دونك مثلا كي دناغ بالك المشاكل ديجا فدانت لوك دي لي ميتون لي سي دي مي دي نك مثلا معزوز قري طفن كثرنا 10 مثلا نيض لوك دا ساكي وكذا كي تافيشين انا خدم مني زافيشني باش هاد سولوني مثلا انا حضرانا ميتين كاكي وبوينا مكي دي نك مثلا قريب 10 مثلا وكي لي كوندان وكذا وال البورت بارول كي لي ار سي دي ومن بينا ثاني نهضر في لي ار سي دي كي يقفد لنا نايف دلاله مكتولي مكون مكتولي ايمي يا طاسي دينا انا بالك لي ار سي دي نقلنا هذه التسعينات ماشي لي ار سي دي كنا ثورا توران سياد تفتيك تيكت نادي مثنا مع زوز وثمانه مكيد نير خاطر ليك زمان نخذو كيدس وادي سقسات مساني ناكي وتنافت مساني نظني كاع انا اقض الشقي كافانت ماكلا دي كونار تسرسيت ومكتولينا سير مكتولينا زكا الجزائر ذي اللي حالك انت شكا الازمه انا تو رفتاكين التدمسا كونار تسرسيت وسورتو ايمي تعدات من دوتك كذا جطيت واسك يعني الشون بوليتيكي حتى يغلق غلقونت ولاش تولى دي يعني المجال موايان باش بور سيكسبريمي مي ازافو لوك دي اللي قرب ايتي قرفن غلقنا كل الشون بوليتيك ولاش وتجنرا يونا دي هضر مخالف يعني يخالفن تمغلي وزافو مثلا تقارن يغال دي ارغورنا مثلا ثمان معزوز اك مثلا سمحنا اكس من خذو كذنا السلام عليكم قريه تغال دو كذنا أقلي ديما أقلي ديما هنا تي كوبي. إيه أقمتنا معزوزنا كان فاكي تسقسيغ أسكي أسكي ولاش الخوف يعني نسلا ربما بالك زمرنا غلقني فردان هذا من عن ميلي طدا وضنا الجزائر باش حضر نجم واكين ونسكيا الخوف ديال الكوتياكي. إيش رايك ديال أدب ديال الجزائر الخوف ديال الكوتياكي؟ إذا قلنا مع الموسي أون فا ألي جوسكو بو أن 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 سيو المروغنا أن خدم نجمو عايونين أن يبغو نبرود نسعى لوتوريزاسيون ميتينغ توتوريزي وضري غير عن أشهر الحكم السيميني غادي يكير يوكل غادي يخدم غادي يخدم يعوقا مالغري كو إن فا بيتي يعوقا لأن إذا كدنا كان زكلينا لي ميليتون ديالنا لي مغناسن ديالنا سنسنتن ديال الكوميساريال يغلي راك سون دي غلي زي كان يوكنا تضرب باللي اللي دار بنا المران من دار تجربة تقولي لا كونستيتيسيون اجوني كي كركاس ما خدي هذا لا تجيب لنا هذا فاكين سيت كونستيتيسيون سيت نوفيل كونستيتيسيون الله غارونتي ليبرتي الوغ تشوف الكرا نو سوم كونفرونتي لا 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 او كونترير C'est pour ça d'ailleurs que nous avons dit que tellement de règles de l'étage d'air, c'est une supercherie de plus. Et puis, je dis, oui, on sera en Salahan, nous verrons en Tchéquida, qui a dit, il y a un peu de temps, nous connaissons Aïkian, on va tout faire pour tenir le meeting de l'année, alors que le meeting de l'année, on verra à place. الطاس ارديسن الحضرم المهرجانيه اسكا اسكاردم اه سي ماز اسكاردم ديك فرن يظن يشاركون كود وانا بالك وقد يحضر نكون رسيل دي تين عشوس تسع ثارم تنتني يكونوا باش هذا حضرن ناس جوست لي ار سي دي سنابل لي ار سي دي ناس انا بوبولير سيت ان ميتينغ بوبولير اي توت لي بيرسون سون لي بيان فينو سيت ان ميتينغ اورغانيزي بار لو ار سي دي Et le seul intervenant durant ce meeting,
بسيو رد يشكينا مسلاي أزكيا مرسي بن عباس أسلوال بغراوي بن السويس صح عدو غلق مثلا معجوز على التاريخ اللي سيدي مورا شغالي بيسك قال لا غنسيلي بري 27 سنة سكسمي ديلول عطاسي كافرنت سيرسيت سورتو كافرنت ماكلان زرا سعى للمشاكل شوا انترن عطاسي دي قال بالك زافون تسين بور ديستابيليزي لي بارتي كافرنون يخلف انا ويكالاكي ايمو سنكي في اون تيت بوليميك داخل كافرنون سا شو السبب لا بوليميك كاس كيا مانيبيلاسيون اسك تو فرانس داين ولاش لا بوليميك مازال سرزد Effectivement, la manipulation, elle y est tout le temps. Si les gens elle va voir des liens, au les partis politiques. C'est vrai qu'il y a un acquérimé en fric de petits instruments qu'on utilise à tout moment. Ce sera bien maintenu, il voit qu'il y a des problèmes au sein du parti unique. يتصدر كي يساش ميزا كي يلقى بعالمين الدليان داخل لي ار سي دي يجيو نوتي يستابيليزي اي لا ريبونس لا ريبونس دي ار سي دي لورون دوما لورون دوما اترافير اون تري فورت موبيليزاسيون الا كان حصول الدليان اجكا سافا اتر ان سيندروم ميساج ا تو نو زورداتير ا تو شو كي سي كي تي ايفيكتيفمون دو بولوي لي ديبا بوليتيك اون الجيري دونك على لاني بوليتيك نيرسي ديك مثلا معزوز نصرا عطاش دينا انا لي لي سيدي لي كاتر فانديس وك لي سيدي تورا ربما مخالف شويه نوفل ديريكسيون ديريكسيون د اون جون ديريكسيون تخالف ربما لا ديريكسيون تقديمت اسك يعني صح لي سيدي دا ان تورا ماشي من لي سيدي نزيك هي نوفل لين بوليتيك il faudrait que ceux qui disent tout ça sachent une chose. Le RCD se construit dans la constance. Le RCD est un message qui a été lancé depuis 89, la naissance. Et à ce jour, ceux qui militent à l'intérieur du RCD croient toujours à cet idéal-là. Oui, il y a un que ce soit l'ancienne direction ou la nouvelle direction, ou l'Echkérid de Khalafen, les anciens, les membres de l'ancienne direction, pour l'essentiel, sont à l'intérieur du parti, sont militants du parti. Renan Sirmo, par exemple, de Saïd Sadi, il a sa carte de militant, il est actif dans sa section, et je ne vois pas, ni le Kébi, Karma Kébi, il est Kébi Gouverdelen, en tout cas, le Kébi Gouverdelen, c'est vrai, 27 ans après, la situation politique du pays n'est pas la même. Il y a eu une évolution, et un parti comme le nôtre, elle doit justement tenir compte de ces évolutions-là. C'est ce que nous sommes en train de faire, nous sommes en train de militer sur le terrain. À quel tu vas dire à le Kenya, à quel tu vas dire les Maras, qui sont nombreux dans le parti, où elle est affectée. Ce parti est constant dans son combat, est fidèle à ses positions anciennes, et il fera tout pour construire justement l'avenir comme nous les envisageons. معلش هادو غير على البوليميك نيك مثلا معجوز ماهوش شغالي في خاطر كومارغون مناطق القبائل هضرنا في لاسي تحت ولا معلش زمرد غلط على اعطيك صحه ثاني ميرتيك اسي معجوز لو كان اش الاوريجين البوليميك وكذا يتحمودا و اسك مازال ستا ميليتون لي ار سي دي نايريت اكسبولسي ناسي كوا اكزاكتومون البوليميك كاراو de nord du Netmouda, il a été pris en charge par le vrai régional de Tizi Ouzou. C'est sa wilaya d'appartenance. Il a comme il y a des systèmes à l'Allemagne, ici, c'est le Hadja. Il n'y a pas une affaire nordine. Nordine, il souffre humaniste, il dit le RCD. Je ne voudrais pas aller dans les détails, mais le bureau régional de Tizi Ouzou a largement communiqué sur cette question-là. Il y a un ordre à l'avenir, il y a un règlement intérieur, il y a des statuts auxquels nous sommes tenus de s'y conformer. Si quelqu'un, il a dévié, je ne vois pas pourquoi il va rester à l'intérieur du parti.
Ils ont lu clairement. C'est vrai que Nordine, depuis 2012, a parlé de sa carte. Mais ceci aussi l'astreint justement à ce que la ligne du parti ne soit pas pervertie. Les positions du parti ne soient pas perverties. Il faudrait aussi que ceux qui seront tentés justement d'aller dans ce sens-là sachent que c'est un parti assis sur des positions claires, c'est un parti assis sur un règlement intérieur qui s'applique à tous, sans exception. Ou il occupe un tel poste, ça c'est bien une chose. Que le simple militant de la base d'une toute petite section de Batenard de Mirwaki est bien au membre de est presque passible de tout ce. En fait, s'il a failli, au même titre que le secrétaire national, le président du bureau régional, il y a une justice, il faudrait en fait que cette justice-là soit appliquée. Il n'y a pas un super militant qui dit, moi, c'est blabes. Tout le monde est muhassab. Effectivement, comme le disait, l'avait déjà déclaré le président du parti, il n'y a pas de super militants au sein du CD. Il y a des militants, il y a des cadres aussi, il y a aussi des membres de l'exécutif qui sont tous tenus à se conformer à la ligne du parti. On a des positions claires. Lionel Mélenchoni, je suis secrétaire national à la communication. Mais la forme de gouverner, sont de bien ou de bien, de très manière, de voir. Il faudrait que tout le monde le sache. صحيت سي عثمان معزوز وقيدي ونمسيو نوكافان لير سيدي سان بور بارول سيكريتير ناسيون لا كومونيكاسيون لير سيدي عطيك الصحة مثلا عثمان معزوز سي الجزائر عطيك الصحة هذا عندي غير مثلا الجزائر اتقمعتوش ولدي الجزائر نساك مثلا كلام كبير وقيدي نغمس ليبرتي بوات دي دي هضرها في 27 انيفرسير قال لير سيدي سي كلام كبير الزول فلاك مرحبا سكاك مثلا بسم الخير فلاك يا سي كريم كريم اون اتون سيليبري 27 اون دو لا نيسونس لير سيدي Est-ce qu'il y a une chose de l'RCD après 27 ans Il a réussi à dire que le vestiaire et le régionalisme n'ont pas le tampon qui m'a dit que c'est un parti régionaliste comme c'est un parti régionaliste ou Boudara, Al-Zéro, Kli. Je sais que tu auras l'RCD après 27 ans de militantisme, d'activité. À mon avis, l'RCD, c'est-à-dire, il résume. Il résume parfaitement يعني, l'expérience, le multipartisme d'Ash al-Zahir depuis 89, mais aussi, c'est-à-dire, c'est un parti quand même qui n'est pas يعني, venu du néant, parce que c'était un couronnement d'un militantisme des gens qui se sont يعني, déjà affirmés bien avant. De l'UMCB dans les universités, dans le mouvement associatif. Donc, c'est-à-dire qu'il a un passé comme un militant. Et depuis 89, depuis sa naissance, il a réussi, à mon avis, l'une des plus grandes victoires, quoi qu'on en dise. Dommage, Yanni, c'est-à-dire. Une seule émission ne suffit pas yani, pour expliquer comment yani, l'Algérie, c'est-à-dire il y a une forme de régression les idées politiques là, qui ont germé dans les années 90, yani, il y a un reflux au niveau de la société. Mais là, c'est-à-dire peut-être que plus tard on aura l'occasion de discuter sur ce genre de sujet. Mais le grand mérite du RCD a été, à mon avis, d'avoir apporté un nouveau discours dans le champ politique. Et il ne faut pas y aller en dessous, mais il a brisé beaucoup de tabous, il a fait avancer certaines questions. Et ça lui a coûté pas mal parce que on l'a attaqué de toutes parts, on l'a attaqué de partout. Et il a reçu des coups même de la part, yani, même du parti, c'est-à-dire qu'on classe dans l'opposition. Donc ça n'a pas été facile yani, pour lui d'évoluer
dans la mesure où le discours politique a été yani, n'a pas été ça. C'est dommage peut-être que c'était un apprentissage de la démocratie, mais en tout cas il a reçu beaucoup de coups, alors qu'aujourd'hui par exemple on peut constater que peu de gens parlent de lui, et Ali c'est lui qui a été l'initiateur de l'appel à la résistance. Mais malheureusement ça a été... Allô? Axel, alors qu'aujourd'hui tout le monde l'oublie, tout le monde ne parle pas de ça. Il a parlé un peu de la place de la religion, c'est-à-dire dans le champ politique. Il a parlé sur le droit des femmes, il a parlé sur le droit de l'homme. C'est-à-dire que, quand même qu'il a introduit un nouveau discours dans le champ politique. Mais là, malheureusement, c'est-à-dire avec le recul, on comprend mieux aujourd'hui de le régime noir. Il n'avait jamais eu la volonté d'aller à une véritable démocratie. Et donc toute la classe politique, toute tendance confondue, a reçu des coups. On a perverti le discours politique, on a dévoyé la pratique politique, ajouté tous les harcèlements, toutes les manipulations, toutes les harcèlements politiques et les harcèlements aussi sur le plan répressif, tout ça. Ça fait qu'aujourd'hui, les partis sont réduits à survivre. On ne peut pas parler aujourd'hui d'une pratique. Oui. هضرت راه انا زعما بوتيت سي اكزاجيري مي حقنكم هي اون سينيي دي لي ار سي دي دي ارغونا دي اغريب برسك 90 مدار نيك دي ميسيون دي البارتياكي اسك يعني الى الخوف هي مانيبيلاسيون الى كي راه بور ديستابيليزي لي بارتياكي كي على لوبوزيسيون بارمي لي ار سي دي في التمثيل تاعك ثاني نهايه حموده شوف سي دي نو ستادير دون دون تو لي بارتي بوليتيك il y a toujours je pense qu'il y a un mélange, il y a des gens, il y a des problèmes qui sont propres à des partis politiques qui sont liés à des pratiques, c'est-à-dire un fonctionnement interne. Après c'est vrai qu'on peut débattre sur ce sujet, est-ce que les partis politiques ils ont un fonctionnement qui est exempt de tout reproche, est-ce que il y a un travail de fond qui a été fait pour la relève de choses. Mais nous connaissons les pratiques du régime. Non, rien n'est exclu. Mais personnellement, je ne peux pas vous dire qu'il y a de la manipulation. Ils ont raison, parce qu'apparemment, c'est un projet dont chacun défend ses arguments. Mais après, bien entendu, peut-être que la question pouvait être réglée à l'intérieur du parti, mais elle a débordé sur la scène publique, et puis forcément, quand elle sort sur la scène publique, forcément, le pouvoir va essayer de l'utiliser pour un peu déstabiliser le parti, mais aussi pour dévier le débat. C'est des pratiques courantes qui allaient hors le régime. Est-ce qu'il y a de la manipulation? C'est honnêtement la même maladie dans la mesure où ce genre de questions survient souvent. Quand on fait une analyse politique, c'est-à-dire souvent, on ne peut pas annexer ce genre d'événements du contexte politique actuel à la veille du meeting qu'ils veulent organiser. Mais après, est-ce que c'est le fait de militants, du fait de forces extérieures, honnêtement, je ne sais pas. Est-ce que maintenant, quel mot chargé d'un acte comme Kanokoudi, SAG, maintenant, Montassar, Tournoi, Gédan, Nancy, Zahir, Vas, Ksar, التمثيل تاعنا اللي سي داسيم ترونا زول فلاك مرحبا بك مثلنا. السلام عليكم. وعليكم السلام. هاك مثلنا منتصر تاسي دينان يعني كرا وكي كتب عنا كتاسيت ان تاسيت مرتنا انا كوم ام لير سي دي لاني بوليتيك نستبدل شويه ماشي مزيك لا نوفيل ديريكسيون لي جون يسا ان بيتيت ان اورينتاسيون تتخالف لا ديريكسيون تاع قديم ولو يعني مثلنا عثمان معزوز وقيل بورت بارول لير سي دي ناك حاجه نيض ناك توجو لي ميريتو قديم مازال توكي لنا بيتيت ان شونجمون ان ادابتاسيون ان ادابتاسيون لا في بوليتيك مي
اون توجور لا ميم لين كتشي ناس تحصل يعني لا سيدي انتو راهي خرف لا سيدي قديمنا سي توجور لا ميم لي ميم زيدي لا ميم لين بوليتيك في يعني ما بصح وزريغارة وهي با دو فيزيبيليتي ديجا افيك لامين لوزاسيدي من التعديل ولا امسيك كومون يتراغسي لي دي سينيرجي كي سور لو سي دي لي زوطر بارتي فيغ ديموكراتيك اي نون با يعني ان بروجي ميرسكيلي لا ديموكراسي دون سي بيي مازال راه توري و كونترا لي زون كي يوتيليزي كوم ان اليبي يعني باش يعني الحكم الشمولي يجاني في الميز لاريتريم باش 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 يسي فوالا توالين باش تبيني بلي فوالا ديال الجزائر الان دي بارتي ديموكراتيك الى البلوراليزم بوليتيك بليزيور بارتي الوغ لا رياليتي وفي الاركا في الاركان لا سي دي لا دوالام كي لازم تسيدها Je sais que dans le CD, il y a beaucoup de militants qui croient à la démocratie, ça je n'en disconviens pas. Mais en tant que parti, il a toujours, comme les autres, été un alibi pour voir. Il positionne à sa tête Miguel Saïd Saïdi. C'est des positions très instables. Et ça passe de la chose à son contraire. Ça passe depuis Yanni pour l'arrêt du processus électoral avec un NCD qui voulait jouer le jeu démocratique, on met avec un syndic qui vient nous dire que c'est impossible de dire 11 meilleurs élections avec les individus, quel que soit X, parce que l'intégrisme, c'est même pas une maladie, c'est la mort. On met il y aura un syndic immunel quelques années après avec Ali Bekhaji, avec une autre tête. Quand il soutient Bouteflika, Madani, c'est mon ami, Abishgan, Kenyan, il l'a dit à Machar Dini, il dit, ah, on n'a pas suivi une petite semaine, ou bien, c'est-à-dire, il s'est habitué de se faire sur la chose qui sont contraires, qui lui a fait perdre de sa crédibilité. Alors, oui, je te dirais que pour beaucoup de gens, d'analystes, ils pensent que c'est une création de l'arbre de Bouteflika. Le régime justement pour faire un contrepoids en Kabylie surtout et à la FSS. Voilà, avec la nouvelle direction, il y a un changement, il n'est pas senti. Il n'est pas senti, y compris chez les militants, des gens qui sont toujours militants de l'UQAC, et peut-être aussi un petit groupe, c'est possible. Mais de haut, verra à Rondagui, on verra là. L'essentiel que le régime, من التعدد الحزبيه اللي شندك في ميديو تاع بوتفليكا يعني نسعى ان بارتي اونيك نسعى ثلاثه اسم التحالف الرؤسي كي فون بارتي اونيك لا ديموكراسي في كالوندر كريك دونك سو اون تيل ريوسي يوي ان شونجمون بتاتر دون لور تيت بتاتر دون ان جروب بور لا سوسيتي الجيريان يعني للاسف غادي اللي مازال زعما رغم ما دينيغ بلي يا ريكول زعما لا بوبيلاسيون اون ان مار اون ان مار باسكو لا في دو بوفوار بقيت دي مانيير فينيتيك باش يقيمو بوفوار يعني الاستخفاف فاهم يغنى في بلاد سميغ سميت سميت فغان ما يسمى احزاب المعارضه افيك مدني نون با كونفيونس جات المعارضه يا لا حول ولا قوه لنا. سي منتصر انا كاول اول كيك مثلا اسمع مثلا منتصر هذا اول كيك استراغي مثلا كلم كبير ادي في تمغني سبت مسال تاكاسي كريمه ادي مثلا منتصر بالك تصد دينا الشطر من الرايه كيك لا كريديبيليتي لا بوزيسيون تورا فرز سي ا كوز دي بوزيسيون تقديمين تاسيك نقل شارك نقول البوفار مع دفران سان دي بوزيسيون بوليتيك تخالف يعني دو جور لون دو ماتش في ديرن واكي اكس نقصن القيمه سنا روك دو داسك يعني تحس لك شي كوم كوا تقيس بعض مقرات لا كريديبيليتي ولا شي تسكار البوفار كي لوبوزيسيون كو البوبل بون سارتينمون سي سارتينمون سي سي souvent dans toute la vie des partis politiques à travers le monde. Quand il y a une position, bien sûr, il y a les militants qui se posent la question, il y a
Mais seulement, est-ce que ça devient une pratique politique selon les partis politiques, les leaders, est-ce qu'ils peuvent expliquer, ils ont la chance, c'est-à-dire d'expliquer les positions aussi facilement, s'ils ne sont pas attaqués de façon violente. Parce que le problème, c'est qu'on n'a jamais assisté à une scène politique. Il y a une scène, il y aura le libre débat, il y aura le débat contradictoire, où les gens peuvent se défendre, peuvent poser leur questionnement et les responsables apporter leurs arguments. Mais cela dit, quand il y a l'incompréhension, c'est normal que ça provoque des problèmes, et c'est ce qui s'est passé, je pense, qu'avec beaucoup de partis, quand ils prennent certaines positions, encore une fois, c'est parce que c'est lié à un exercice politique qui est complètement dévoyé, qui est complètement faussé. On n'a pas affaire à une politique anormale. Les partis n'arrivent même leur position, parfois ils la prennent par des questions de survie. On l'a vu pas uniquement avec la CDI, mais on le voit aussi avec le NSP, on le voit avec beaucoup de partis. Finalement, c'est la conjoncture, c'est le contexte politique qui leur pose ce genre de problème. Mais c'est vrai qu'aussi, c'est-à-dire quand il y a une incompréhension, quand ils n'expliquent pas leur position, qu'ils n'arrivent pas, il n'y a pas une forme de transparence dans la prise de position, forcément ça peut provoquer des interrogations chez les militants, de certains ne sont pas contents d'une option par rapport à une autre. Mais là, de mon point de vue, en dehors d'un contexte plutôt de scène politique saine, où les partis peuvent exercer librement, ils peuvent accéder librement aux médias, il y a un débat contradictoire sain, il y a un exercice sain, je pense, à mon avis, on serait certainement pas dans cette situation. Mais jusque-là, les partis n'ont fait que résister à un réseau compresseur. Et bien sûr, avec tout l'arsenal du régime, l'arsenal politico-médiatique nécessaire, il a fini par tout détruire, par tout dévoyer, par tout discréditer, au point où aujourd'hui les gens s'éloignent complètement de la politique. Moi, je suis d'ailleurs de ceux qui pensent que sur les élèves, ils ne croient plus rien. Mais ce n'est pas uniquement le fait qu'on peut reprocher aux partis politiques et épargner le travail qui a été fait par le régime, le travail de SAP qui a été fait, qui est un travail, pour moi, c'est un tsunami. Il a complètement déstructuré tout, détruit sur son passage. Donc aujourd'hui, c'est très très facile de tirer sur les partis politiques alors qu'ils ne sont même pas tolérés pour se retrouver à organiser un petit réunion dans une salle. Donc forcément, quand le militant à la longue, il finit par se décourager, il finit par ne rien comprendre, il finit par يلي فرصه مهمه كبيره صحيح بارك الله فيك سي كريم كبير يعطيك الصحه كما مثلا كريم كبير وكذا نغمس دي ليبرتي سي الجزائر يعطيك الصحه مثلا اتمثلنا دوغالا غار رقمتنا متصل بترون ان شاء الله مازال توكي الناس متصل وي مازال ها رقمتنا متصل دوغالا غار ميتينغ غاز قال دوغالا ميتينغ غاز قال لي ار سي دي عطى سي دي نان بوتيت سي تان ريسك اكخوم لي ار سي دي مالو دو سنا تصل غاش زكا voilà, c'est un argument ziada où j'avoue pour dire comme quoi l'opposition a été discréditée, ça a les militants, surtout mais là, ils ont empêché le vent, la police a empêché le rachat de l'Arkana, le meeting. Plutôt, c'est un acte courageux, l'RCD ou Hadus va aller de Karbarougdou, c'est un acte politique qu'il faut encourager. Les partis n'ont pas un autre moyen de revenir. Ils ont intérêt à revenir avec le peuple. Ils doivent se rapprocher du peuple. Ils se rapprochent par l'action d'abord politique, l'action d'éducation politique, de conscientisation. Et puis avec ce genre d'action, justement,
الانسجام بالبال كابل لحرية التجمع والاجتماع. الشعب الجزائري يلزم لوتي يجي المانيفيستي سوالتي البولاري بيان سور دي مانيا باسيفيك سو اسامبلي اللي نظام بلي سي دي زوتي دو لوت سي دي زوتي سان ولا قرار مسخوف اي ايا كان. ولا بروفيس اكزاكتومون في هذا الشكل الان on parle voilà d'un nouveau gouvernement imminent, de changement imminent, si tout le monde arrive, c'est possible de ça, il y a des livres qui suivent. On a d'ailleurs personne, des amis qui m'ont dit pour me dire rien ni que je m'assure à un carré, on a après le truc là. Le RCD, la gouverneur, ils ont un bon point, je suis le 12 novembre 2008. بكسر دنر على الكونستيتيسيون لي باش بوفريق هيا و التروازيام موندا يا ري 500 وي اي 21 نو لي 21 لي سي لي تي لي ديبوتي دو اف سي مي كوم و واي تري بيان لي 21 اي نو با شانجي لو موندا او كونترير لي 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 مي كوتا لا دنر فوا دو ريجيم كي تيلمون كي لي بوري مي تيجا كاني دي مانو اي لي فا اكيليزي دون لي ديسكور اي مي سن فوالا مي 23 نن يعني بصراحة بلي بيسان كونت الدستور صار دير بلي الجزائرية تنظم تعددية إلا الاختلاف إي لي بارتي بوليتيك سو إتيليزي كومان سي بور سا كيعني الشعب يقلق يقلق وجهي ما راه ما لي بارتي بوليتيك يعني بالعاني خدمان نيغو فهم لا لا الحيوانات ويدي يعني مكاسن تخدم هكا il y a une histoire en général de la population ou بعد الدين فويا كيما ودني ركي معارضه الى الموالات حتى نخدم انك تسكيزون دي زانتيري لا نيزلي من لا دي تريك اغاني دونك تو لو موند كيف كيف اي كومون هذا سي متصل ولا ان با الموتور كل يوم في كل في كل بيس دو تياتر كل يوم يتلعب يتلعب ارول مي شاكا في زانتيري كي تون غارونتي ماشي متصل انت زانتيري يعني ما يهمهمش هاك مثلا متصل مكان تفهم داك الشيء نينا مازم تفهم هذا تم داو تاكي صافي مي با سمانا مي فوطون في لاس تاع داو قام تم ضغط من داو تاكي يا بلوس ليبرتي ديكسبرسيون يا بلوس ليبرتي كيف انا قلت ماكلا او لي ار سي دي فاد خما ميتينغ دابري مسا عثمان معزوز تفن ديجا قريب 10 يبدا انا خاطر صافي شينا في الميتينغ كي ام يعني ديجا مين باس مانا ديجا تابليكين الكونترا شو تقارن كاين كاين صغير باللي اللي ان بوفوار كي يز امبيشي يعني يبغي يسقد لا لا سوسيتي باش تسقد ماشي كاين لي ار سي دي لا لاخيتا دي زون اون باركي دي دي ميليتون دي بوفوار دو لوب دي شومور ابد بوفوار يز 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 اون باركي tout ce qui a créé, a dénoncé, a sorti le dollar, a prendre une bonne carte et a revendiqué le pouvoir guide ou un menace à sa chorta. Même chorta, contre le canon de quête. C'est pour ça que le canon, contre l'isme, la population doit occuper la rue, l'occuper chaque jour. avec des revendications يعني ونورمالمون قوة الأمن تزيد الخدمات باش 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 توت دير طلب الحق كيف كنت هو الحق الاقتصادي ولا سياسي ولا سي با لو مو مي فيني انا جوستومون ils sont en train d'instaurer une dictature باش اصغر الظلم يعني العصايا كاين القمع باش مدينا اي بزنا قيمت ما سنترنو زم كي خدم ديبوي لونتون لي زونجو من الاخطار اللي الحدود ليبيا اون اتيليز تو سا بور جوستومون صافي تو سكي اكي ديموكراتيك الى يجي ولا قرات ديف الشعب الشعب كان يقدم يخدم اتسحمسن اتسحمسن ما يلي الشعب انا يبدد ما يلي لي زورغانيزاسيون كي دون بريزون كي سوا دي بارتي بوليتيك ديال دي سانديكا ديال الجمعيات يعني اطرب بين دي اتجاه لي اسا ا منتصر ماشا مو شغل فدوغا لانيفرساي كي لي ار سي دي فيغا سا تمر شنا في لي ار سي دي كاسكا الى ريوسي هذيك افر نو سيكي ريجيوناليزم ابرس 20 سنه
خاطر او ديبي بالك اللي ايت اكوزي كوم كواكي اذا خط مناط القبائل كان سي با سو لا كولتور تمازيغ تو يشلي على لا كولتور نيظان اسك لي سي دافيك سون ديسكون تو اسك لا روسيا هذا لي ستان بارتي الجزائر كلين توجور يسار بروبليم كي ريجيوناليزم يعني سيدي الا ان دور دو لا كابيني مي تري مينوريتي بصح ودي فوا دون دي فيل دو ليست سي با اوتوماتيكمون لان كي مي دو كي نو سون با كابيل كي نو سون با كادر بصح دون سي ولايا يزون لاشي افيك لو تون باسكو البوار دايما بور لو سي دي مي ريزوتر بارتي نو با اتر دو اف ال ان دو ال ان دي باري تي سبي ما وينكس من يعني التكوين اللي في الانتيريور لانتيري مازال الخوف مازال ماشي مع الغيني غسونتر دونك من الدن رجلن برغينا دار باور فعلا نسعي توسكي اوبوليسيا يخلينا باش ما يديرولناش مشاكل هذا الشيء اللي كون اكيد بريفير لبا لبا بواد دي بروبليم باسكو البوفوار ما في حاجه دايور اللي دي كونت يا ان غريف دي دي مونسينيمون قال نو نو ما يكلكوناش هاد غريف اللي اتونسيون ولا على فاس اي دو فاس كيني ولا على سيدي اي دو فاس سيدي سيدي باتي الجزيرة يا سيدي لين افيك كونوتاسيون كوم امتي ماتي زاتان ورا داعش ورا القاعدة يعني ورا على ليران البوار اتيليز يعني التسمية ياكي ديفيني دي باتي ليبو alors chez Abitwaliz donc il dit mais c'est tout comme ça rambli le une chaîne CSI chez Abskrant Abskrant ou la tête mais dit madame ma loi de tour parce qu'il est fini avec tout ce qui s'est passé ça les gens s'en foutent alors où ça t'adre il est là l'aïd berkarnon بالكيلو تاع تشينا شحال شحال يعني الفوله ثاني غني دي غير والبقيه في صندوق صح سي فرا وكي يعني لي حاله فيني فيني لي بارتي ميم لو بوفوار افيك سي مويا افيك لا كوربسيون افيك لانفيس اي ناريف با بوليتيكمون ا ريغروبي لا بوبيلاسيون نوالا دي لي كومباني ديكتورال دي غادان حاجه بالسلطه والمغرب كان ميطال جوستومون سي ابكرون باسكو سي ابي دي غوتا Justement, c'est montage, justement. C'est vrai, surtout au pouvoir, mais aussi au Mouarada. Justement. Le Mouarada, il doit faire, les partis démocratiques, il doit faire preuve d'une très grande intelligence et sagesse, et il cherche des moyens nouveaux pour approcher la population et les intéresser à s'occuper de leur vie politique. Ça, c'est vrai, tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as dit أقدر شم قران إكسار جوني كفر نجيب بجدرن ثقة ناز في كذا نسير مروى أرول بوجدو ذا جاتك صحيح متن قبل ما ضر حالة قد دعوة ذا دينا مولم جاز إلى أرسيد مولم جاز سبعة وعشرين سنة سكوس مي إديفا رونر سرسيث أم كده نرى أرسيد ذا نسكت جاي ينو ميتينج ينو نجمع زكاد الجزائر العاصمة السوى اللي ميريتونيس بس هذا حنا الجزائر هذا حضرن وهذا حضر اللي ميريتوني ذا إنك يجي تمغرا الجزائر نكلي وهذا حضرنا هذا حضرنا باش هذا حضرنا ديجا في 27 سنه كي قاعدين وثاني باش هذا حضرنا فوزكا اسير بوزكا الجزائر ام كشوف فريدي لقى انوي باش انصف على تمرتنا لهنا وقنت ان شاء الله هذه السفر ب الجزائر ناس تشوف على الخير وانت من ان شاء الله لهنا تمرتنا وهذه ساعه سفر ضرب ان شاء الله يمشوا من وكذا دعونا اعطيك دينا غير مثلا وتكون صحة سوتس على شكرا تسيت من نادي هذا نسيجيك متنا وثمان معزوز وجيدي ونمسي ونكافا لير سي دي سي الجزائر تي صحة على شكرا تسيك متنا كلام كبير وجدنا نغمس نكافا نغمس لير سي أنا سمحتي أنا نغمس ذي ليبرتي سي الجزائر وأشكرك متنا منتصر بترون وجدنا نغمس سي الجزائر كم شكرا كونوا يتمتنا استماع قيمة دنا نربي والسلام عليكم.